Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah vessalatu vesselamu ala Rasulillah. Dersa kitêba El Edebul Mufred 70. Nivîskar Îmam El Buxarî. Tercüme werger Profesor Doktor Abdülaziz Hatîb. An Abdurrahman ibn Ziyad ibn En'um el-Ifriqî. Abdurrahmanê kurê Ziyadê kurê En'umê Ifriqî hate neqilkirin. Hadîsa 922 dibêje حدثني أبي أنهم كانوا غزاة في البحر زمن معاوية. بێژە باوێ مش مرا گوت ئەم غازی بی یعنی ئەم چابی جهاده ئەم چابی سفر سر بحره گمیادا و سر زمان معاویه سر زمان امام معاویه ئەم سر بحره ببی غازی ئەم چابی جهاد سفر سر بحره. فانضم مركبنا الى مركب ابي ايوب الانصاري. بجا گمیا ما نزدیک گمیا ابو ایوب انصاری بی. ابو ایوب انصاری ابو هاتی حتی بر سوی استانبول جبو تبلیغ دین اسلام و شهید بی نهول قبروی و مرقداوی ایوب یعنی سمت کیا استانبول قضایی که استانبول جرات بجن ایوب لوده وجا هنگی ابو ایوب لو امر خواه مازن دال اختیاری خواه جی سر بحره چو سفره. اف انرژی و اف ایمان و قوی اف موتیواسیون واش کی دا تحتش؟ ایمان و تحتا. یعنی بجا سر بحره و وی و امکان وی زمانه او گمین ولی نمساعد و بای حرکت دکرن. بجا گمیا من نزیکی گمیا ابو ایوب انصاری بی. فلما حضر غذاؤنا ارسلنا الیه فاتانا. وقت بی وقت خورنه ما حاضر بی ما خبر رکش ابو ایوب را گمگا کرم که ورا مرا خورنه بخوا. فقال دعوتمونا وانا صائم فلم يكن لي بد من ان اجيبكم. بجا هات اجابت و دعوت ما کرد ام نشکناندی هات. وجا گو هوا از بانکر ما هوا از دعوت گرم اب روژی بی. فلم یکن لی بد من ان اجیبکم. من نکاری از هوا بشکنم و از رد دعوت هوا بکم. یعنی باشقه چارا من نما تک چارا ما از بین دعوت هوا اجابت دعوت هوا بکم. لأني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول چمکو مش پیغمبر خدا صح کر هولی دگوتا إن للمسلم على أخيه ست خصال وأجبه إن للمسلم على أخيه ست خصال واجبة. هن وظيفة هم بري مسلمانك ستوي مسلمانه دك مسلمان ده هنا اف وظيفة جي شش وظيفين واجب فا واجب ستوي مسلماني دايا هم بري براوي مسلمان. إن ترك منها شيئا فقد ترك حقا واجبا لأخيه عليه. هكا يكش واجباتا يكش وظيفة ترك بك باك نينه اوي حقك واجب و مجبوری یه برای خواه مسلمان ترک کریا پک نانیا. یک یسلم علیه اذا لقیه. یا وظیفه اول اوه وقت راستوی خود یا ریک دال درکه سلام بدده سلام خوده بدده. و یجیبه اذا دعاه. وقت دعوتی تشتک مشروع تشتک حلال کریا و که دعوت خورنه اجابتوی بکن یعنی بچه دعوتوی. و یشمته اذا عطس. وقت بهنجیا گوت که الحمدلله بجا او بجا یرحمک الله. یعنی کلمه یرحمک الله بجا افجی وظیفه کس مسلمانی دا. و یعوده اذا مرض. وقت نخوش کد که بچه سردانوی. وقت نخوش کد که بچه سردانوی. و یحضره اذا مات. Wextê miriye biçe ser cenazeyê wî, biçe mêja cenazeyê wî bike, wî bibe heta ser nava ziyaretê, yanî biçe cenazeyê wî de bixweyî. Weyensahehu îza stensahehu, wextê şîret şîreta qenciyê jê xwestiye şîreta qenciyê lê bike, rêya rast şanî bide, tişta zani bi zani, tişta bizanbe û baş xweş jê re bibîje. Belê, ji ber wî qasê ber wî qasê min redda daweta hewe nekir. Qale, Ve kane me'ena raculun mezzahun yequl, Vêca zelamik lik me bî, pişkê henekçî bî, gelek henekker bî, tanazûk, yanî hene tanaz dikir, henek dikirin, hûrî digotan, yequlu li raculin asabe ta'amena. Cezakellahu xeyran ve birran feğadibe aleyhi hîne ekthera aleyhi feqale li Ebi Eyyub ma tera fi raculin iza qultu lehu cezakellahu xeyran ve birran ğadibe ve şetemeni qale Ebu Eyyub İnna kunna nequlu inne men lem yuslihhu'l xeyru aslahahu'ş şerr feqlub aleyhi feqale lehu Hîne atahu cezakallahu şerran ve ve ğirran fedahike ve radiya ve qale ma teda'u min mizahike feqale rreculu cezallahu eba Eyyubel Ensarî xeyran. Vêca zelamik henekçî, tenasker rexme hebî, Yeqûlu li raculin esaba teamena. Vêca got yek welî ew jî ser xwarina me bê xwarina me dixwara hûlî jê re got cezakellahu xeyran we birren. Xwedê xêr û qenciyê bike nesîbê te. Xwedê xêr û xêr û qenciyê bike nesîbê te. Fexadibe aleyhî hîne eksera aleyhî. Wextê ev ştexaliya zêde got ew enirî. Ew xeyidî, feqale li Ebî Eyyûb, vêca ji Ebû Eyyûb pirsî, Ebê ev ştexalî gote ev henekçî, got, Ma tera fî raculin îzâ qultu lehu cezakellahu xeyran we birren xadibe we şetemenî. Tu li derheqê wî zelamê de çi dibîjî? Min gotiye Xwedê xîr û qencê bike nasîbê te û vêca ji me enirî û ştexaliyên nexweş derheqê min de gotin. Tu li derheqê yek hûlî de dibîjî çi? Feqale Ebû Eyyûb, Ebû Eyyûbê Ensarî hûlî got, Înna kunna neqûl înne men lem yuslihul xeyru aslahehu şerr. Me berê hûlî digoto. Me berê hûlî digoto, kesê xêr, qencî wî islah neke, wî neyne ser rêya rast, keyfa wî ji qenciyê re neyê, neqenciyê wî islah bike, xirabiyê wî islah bike, bîne ser rêya rast. Feqlub aleyhî. Nexwe tersê wê bîje. Bîje cezakellahu şerran we xirran. Yanî bîje Xwedê te yanî Xwedê neqenciyê bike nasîbê te, Xwedê xirabiyê bike nasîbê te. Hûlî bêje ku ê bîje çi. Feqale lehu hîne atohu. Wextê ew zelam hat bêje hûlî gotê cezakellahu şerran we xirran. Xwedê neqenciyê û nexweşiyê bike nasîbê te. Fedehike we radiya. Keyfa wî hat û vê razî bî. Got, Aha hûlî bêje, Cezakallahu xeyran we birran. We qale, Ma teda'u mîzaheke. Got, Hî te devş henekê xwe bernedane. We qale, Ma teda'u mîzaheke. Te hî ti hî jî henekçî, ti hî jî tenazo dikî, heneka dikî. Feqale reculu, Cezallahu Eba Eyyûbil Ensarî xeyran. Vêca got, Wela ev şîreta ha Ebû Eyyûbil Ensarî li min kiriye. Xwedê mukafata xîrê û qencê bide wî. Yanî em ji vê çi fêhm dikî? Sahabiyên Pêxemberê Xwedê welî ne rûytirş bîn, ne welî zêde cidî bîn û canan nav xwe de henek jî dikiran, hevde dawetê xwarinê dikiran û em jî welî henekê xwe bi hevde dikiran, heyata we welî spehî bî û cîhad jî dikiran. Mesela çona wî zemanê Ko çona herba Qibrisê, ko çona herba Rûdûsê, yanî çona fetha Rûdûsê, ko çona Qibrisê wada diqena teblîxa dînê Îslamê bikin bal ebdên xwe, îbadên Xwedê va. Yanî heneka jî bi hevde dikirin. Ebû Eyyûb el-Ensarî hal ev e, zelamê keng wî zemanê jî îxtiyar bî. Belê. An Hekîm ibn Efleh an Ibn Mes'ûdin an Nebiyî sallallahu aleyh we selleme qal, Ibn Hekîmê kurê Efleh hate neqilkirin, ewî jî ji Ibn Mes'ûd neqil kiriye. Dibêje Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyh weselem hûlî got, Erba'un lilmuslimi alel muslimi, Çar heq hene hemberî misilmanî stoyê misilmanî de. Yanî çar heqê misilmanekê stoyê birayê wê misilman de hene. Yauduhu îza marida, Wextê nexweş ketiye biçe serdana wî. Çi bije Xwedê silametiyê bide, Xwedê şifayê rêke biçe serdana wî. Ve yeşhedehu îza mate, Wextê miriye biçe ser cenazê wî. Ve yucîbehu îza deahu, Wextê dawetî xwarinekê tiştik helal, tiştê meşrû kiriye îcabeta daweta wî bike biçe yanî çi daweta wî. Ve yuşemmitehu îza atase, Wextê bêhnijiye bêje Veca bêhnijya gotiye Elhamdulillah ew bêje Yerhamukallah. Ev wezîfe ne stoyê misilmana de himberî hevû de. Anil Bera îbnî Azîbin, ji Berayê kurê Azib hate neqilkirin. Hedîsa 924 ê Berayê kurê Azib hûlî gotiye, Qale, Emarana Rasûlullahî sallallahu aleyh we selleme bi seb'in, Pêxemberê Xwedê emrê me kir pênc tişto, emrê me kir pênc tişto, ev pênc tişt he emrê me kir ku em wo pey bînî. We nehana an seb'in, nexêr ne pênc tişto, heft tişto. Emarana Rasûlullah sallam bi seb'in, Pêxemberê Xwedê emrê me kir heft tişto, men'a me kir ji heft tişto. Emarana bi iyadetil marîd, Emrê me kir em çî serdana nexweşa. We tîba'il cenaizî, em çî ser meyîta, ser cenaza. We teşmîtil atisî, yê ke bibêhnije û bije elhemdulillah, em bêjî wî yerhemukellah. We îbraril muqsîmî, yê ke sond bixwe, em nehêlî, em we nekî heta sonda xwe betal bike. Yanî we îbraril muqsîmî, yê ke sond xwar, Vejim welî wî yanî berê wî nede tiştêk welî heta sonda xwe betal bike, sonda xwe bi yanî sonda xwe heç wekî nekirî kefareta sonda xwe bike ne bi xwe bi xwe yan jî bijî tu bi Xwedêkî tu vê îşê bikî tu bi Xwedêkî tu vê îşê bikî mû vê îşê bike. Îbrarul muqsîmê ev e. Yanî sond dayî ma tu bi tu bi xatirê Xwedêkî tu vê îşê bikî mû wî yanî vala nevegerîne. We nasril mazlûmî, ohrîkariya mazlûmî bike. Yekî zilm, neheqî, zordarî lê hatî kirin, mirov ohrîkariya wî bike. Pêxemberê Xwedê emrê me kiriye vê, We îfşa'is selamî we îcabetid da'î, Silamê bilav bike. Silamê, gele silamê bide birayê xwe yê misilman, rasta kî misilmanê bi silamê biditê, we îcabetid da'î, Îcabeta dawe, dawetkerekê, yekî daweta mo bike, mo îcabeta dawa wî, em daweta wî bike. Em dîsa tekrar bike. Ev çi tişt in? Çayîn serdana nexweşî û çayîn ser cinaza, yekî yekî bibêhne jî bije elhemdulillah, mo bije te yerhemukallah, yekî bije te bi Xwedêkê te vê îşê bikî, mo wê îşê pey bîne û mo ohrîkariya Ohrîkariya kesê mezlûm, zilm û neheqî lê hatî kirin, mû ohrîkariya wî bike, bi destê wî re bigire û silamê bilav bike, yanî gel silamê gel bide misilmana û îcabeta daweta birayê xwe yê misilman bike û ev ê ev heft wezîfe stoyê misilmana de Pêxemberê Xwedê emrê me dikira bi va. Wenehana en xewatîmi zeheb, men'a me dikiraş gustîlkên zêr. Gustîlko zêr em bixî tiliya xwe da, men amade kir ji vê, we en aniyetil fidda, firaxên zîv, we anil meyasirî, meyasir yanî qumar, qumarê, yanî men amade kir ji qumarê, wel qesiyetî, wel îstebreqî, wel dîbacî, wel herîr. Qesiye çi ye? Ka em nêrî ka qesiye çi ye? Bîra min nehat mana wê. Belê. Qaryetun wel qesiye thiyabun. Yanî ev her sê qismê cilan e, qismê cilkan e. Qesiye û îstebreq û dîbac û herîr hemî qismên cilên hervîşim e. Ev qismên, new'ên, cilên hervîşim. Qesiye û îstebreq, dîbac û herîr wergirt, yanî em men'a me kir ji wergirtina vo cila ji mêra re. Lê belê ev cilên hervîşim û îstîmalkirina gostîl tiştên zêr ji jina re ne qedexe ye, ne heram e, ji mêra re qedexe ye. Vêca em dîsa bîra xwe bînin. Pêxemberê Xwedê men'a me dikir ji çi? Xewatîm-i zeheb. We enî êxistina gustîlka zêr ji bo mêra. We en aniyetil fidda îstîmalkirina xwarin xwarina li firaxên zîv de çi jê çi jin çi mêr li firaxê zîv de xwarinê bixwin. We enil meyathîr qumarê bikin qumarê bileyzin tiştkê wenî ser bileyzin bo qumarê. Wel qesîye wel îstebreq wel dîbac wel herîr ev hemî ev her çar tiştên he Qesîye û îstebreq û dîbac û herîr hemî qismên cilkan e ji hervîş in. Ji bo mêra, ji bo jina xem nake. Jin dikarin cilê hervîşim wergirin. Lê belê ji mêra re qedexe ye. Hedîsa 925 An Ebî Hureyrete enne Resûlellahî sallallahu aleyh ve selleme qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be, bêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, Heqqul muslîmî alel muslîmî sittûn, Heqê misilmanî stoyê misilmanî de şeş in. Qîle ma hiye ya Resûlellah, vêca jê pirsîn gotin ew çi ne ya Resûlê Xwedê, ey qazidê Xwedê, qale, Îza leqîtehu fesellim aleyhî, Wextê tu raste hatî silamê bidê. Ve îza deake feecibhu, Wextê daweta te kiriye Te daxwa te xwestî dawet kê, yanî bo xwarinkê, ji bo xwarinkê, ji bo tiştê xweş, feecîb bo tiştê helal îcabeta wî bike, here daweta wî, we îza îstenseheke fenseh lehu, wextê şîreta qenciyê ji te xwestiye, tiştê yanî bi te şêwiriye, bije ka ez vê îşê çawa çêkim, tu çi dibêjî derheqê vê meseleyê de, tişta rast, tişta qenc ku tu bizanbî Jê re bêje, nesîhetê lê bike. We îza atasa fehemidallahe feşemmîtû. Wextê bêhnijiye û hemdê Xwedê kiriye gotiye elhemdulillah, bêje yerhemukellah. We îza merîde feudhû. Wextê nexweş ketiye here serdana wî. We îza mate fettebi'hû. Wextê emrê Xwedê kiriye, wefat kiriye here ser cenazê wî. Wezîfê Mûsil wezî heqê heq û wezîfê misilmanî stoyê misilmanî kê de ev her şeş tiştê hene. Babu men semi'el atasate yequlu elhamdulillah. Dîsa eynî derheqê bêhnijandinê û ew kesê bibêhnije bije elhamdulillah û bije yerhamukallah. Hedîsa 926 ê. An Elî radiyallahu anhu qal, Ji Îmam Elî hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Men qale inde atsatin semi'eha Elhamdulillah Rabbil alemîn ala kulli hal ma kan lem yece wece'a dirsi welel uzuni ebeden. Ev ji Îmam Elî hate neqilkirin, yanî nabêje min ji Pêxemberê Xwedê seh kiriye, ev ji tealiya Îmam Elî ye. Dibêje, wextê ku Men qale inde atsatin semi'aha wextê seh kiriye yek bêhnijî wextê seh kiriye nexêr yanî yek bêhnijî bêje ew bêhnijandina xwe seh bike car heye ew bêhnijandin welî gelek gelek bêdeng ecebo bêhnijî ne bêhnijî mo nizane wextê bêje bêhnijiya bi dengê bilind bêje elhamdulîllahî rabbil alemîn ela kulli hal ma kan yanî ser her hol û Karê ser her hal û weziyetê hemd ji Xwedayê Rebbil Alemîn re be, hemd ji Xwedê re be ku ew Rebbul Alemîn e, alemê Şeyh Xwedanê hemî alemê ye, vê alema heya mezin e. Û kesê bije Elhemdulillah lem yecid wece'a dirsî welel uzunî ebeden, heta saxe yanî êşa dinana û êşa guha seh nake, yanî guhê wî naêşî, dinanê wî naêşî. Îmam Elî Hûlî gotiye, Em nizanin ji kûdê seh kiriye, her wextê wextê got madem kî gotiye em bi wer dikî her weye rast gotiye. Lê belê ne ji pêxemberê Xwedê neqil kiriye. Babu keyfe teşmîtu men semi'el atsate. Kesê yanî yekê seh bike ku bêhnijî mûnê gotiye elhemdulillah mûnê çawa cewaba wî bide. Ev gelek hedîs vê mijare de hene. An Ebî Hureyrete anin-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qale, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, ew jî ji Pêxemberê Xwedê hûlî seh kiriye, Îza atasa ehadukum felyekul elhamdulillah, Wextê yekê hewe yekê ji hewe bêhnijiye bila bije elhamdulillah. Fe îza qale elhamdulillah felyekul lehu exûhu, Wextê gotiye elhamdulillah ew ê bêhnijiyî bila birayê wî yê misilman jê re bêje ew sahîbuhu yanî birayê wî yê misilman ya jî hovalê wî bila bêje yerhemukallah. Xwedê rehma xwe li te bike. Xwedê bi rehma xwe te re tevgeriyê bike, te re muamelê bike. Welyaqul huwe, bêje wextê gotî Erhemukellah bêje ew ê bêhnijî gotî Elhemdulillah bila hûdî bêje Yehdîkumullah we yuslih balekum we yuslihu balekum Xwedê rêya rast nîşe hewe bide, îşê hewe rast bibe û Xwedê hewe salih bike yanî îşê hewe rast bêne û hewe bike însanê salih û qenc. Hedîsa 928ê. An Ebî Hureyrete, anin-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme, ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, ew jî Pêxemberê Xwedê neqil kiriye ku qale hûlî gotiye, Innallahe yuhibbul itase ve yekrehu tesaube, Xwedê heş bêhnijandinê dike û heş pûnijandinê nake, welê min bipûnije. Esneme dibêjin tirkî, Xwedê heş wê nake. Ve îza atasa ehadukum ve hemidallahe kane heqqen ala kulli muslimin semi'ehu en yequle yerhamukallah. Wextê yek bêhnijya û gotiya elhamdulillah dibe heq kevist toy birayê wî yê misilmana de ku misilman de ku bêjî wî yerhamukallah. Fe emme tethaubu heçke veca pûnijandin e fe innema huwe mineşşeytan ew şeytanî ye. Pûnijandin şeytanî ye. Feîza tesaebe ehedukum wextê yek hewe pûnijiye felyeruddehu mesteta'a heta bikaribe bila wê şûnda bide. Bila nepûnije. Yanî bila esnemê neke, esneme tirkî dibêjine. Feînne ehedekum îza tesaebe dahike minhu şeytan yek ji hewe wextê pûnijiye şeytan kenê xwe pê dike. Dibêje vî însanê gewşek, vî însanê tembel her wextê xewa wî tê. Belê. Hedîsa 929ê An Ebî Hemze an Ebî an Ebî Cemre qale semi'tu Ibne Ebbasin yeqûl îzâ şummite efanallahu ve iyyakum minen nar yerhamukallah. Belê. Ebû Cemre hate neqil kir. Bêje min ji Ibn Ebbas seh kir, yeqûlu îzâ şummite. Wextê Ibn Ebbas bêhnijî, vêca got Elhamdulillah, yê di got, vêca hova birayê wî yê misilman got Yerhemukallah. Ewî got Elhamdulillah, birayê wî yê misilman, yanî yê ki li meclisa wî de got Yerhemukallah. Ibn Ebbas got çi? Cewaba wî çawa da? Got Afanallahu ve iyyakum minen nar. Xwedê me û hewe Xilas bikiş agirê cehnimê. Xwedê afiyet û silametiyê bide meş agirê cehnimê. Himberî agirê cehnimê Xwedê meş wê agirê cehnimê biparêze. Yerhemukumullah. Ve Xwedê rehma xwe li hewe bike. Hedîsa 903. An Ebî Hureyrete qal, ji Ebû Hureyre hate neqilkirin dibêje, Qale, Kunna culusen inde Rasûlîllahî sallallahu aleyh ve selleme, fe'atase raculun fehemidallah. Em nik Pêxemberê xwe de rûniştibî, yekê bêhnijî û got Elhamdulillah. Wextê bêhnijî wê bêhnijî got Elhamdulillah. Feqale lehu Rasûlullah sallallahu aleyh ve selleme, Yerhemukallah. Pêxemberê Xwedê hûlî jê re got, got Xwedê Rehma xwe li te bike, yerhemukallah gotê, Thumma atasa akharu felem yequl lehu şey'en. Got vide yekê di bêhnijî, Pêxemberê Xwedê ti tişt jê re negot, negot, ti tişt negot. Neştexilî. Feqale ya Rasulullah, rededte alel akhari ve lem tequl lî şey'en. Ya Resulê Xwedê te cewaba bêhnijandina birayê min kir, Wî ye he kir û te li derheqê min de ti tişt negot. Ez jî bêhnijîm, te negot yerhemukallah. Qale innehu hemidallahe we seket. Ewî hemdê Xwedê kir, nexêr, ewî hemdê Xwedê kir we sekette. Ti neştexilî, te hemdê Xwedê nekir. Ewî hemdê Xwedê kir, lewma min got yerhemukallah. Te te ti tişt negot, te sukût kir, ti bêhnijî hemû tu moyî welî min dey nekir. Ji ber wê qasê min dey nekir. Belê. Semi'tu Enesen. Zelamek dibêje min ji Enes hûrî seh kir. Yeqûlu atasa raculani inde nebiyî sallallahu aleyhi ve selleme di zelam huzûra peygamberê Xwedê de bêhnijîn, meclisa wî de bêhnijîn. Fe fe şum feşemmete ehedehuma ve lem yuşemmit el axere. Got yekê Yerhemukallah negot yê de Yerhemukallah. Qale, Şemette hâzâ ve lem tuşemmitnî. Bica wî zelamê ew ê ku Pêxemberê Xwedê negotiye yerhemukellah, got ya Resûlê Xwedê. Te got wî he yerhemukellah, lê te negot min yerhemukellah. Qale, Pêxemberê Xwedê hûlî cewab da, Inne hâzâ hemidallâhe ve lem tehmedhû. Ewî hemdê Xwedê anî, te hemdê Xwedê nanî, te hemdê Xwedê nekir. Ji ber wî xwestê min got wî yerhemukellah, min negot te. An Ebî Hureyrete qal, Celese raculani inde Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje di zelam li huzûra Pêxemberê Xwedê de rûniştin, Ehaduhuma eşrefu minel axer. Ehaduhuma eşrefu minel axer, yek şiyê de şerîftir bî yanî mutebertir bî. Însano pêtir qedrê wî digirtan civakê de. Fe'atasa şerîfu minhuma. Yanî yê bi şeref, yanî yê bilindtir, îtibartir, bi rûmettir nav civakê de bêhnijî û felem yehmedîllah, nega elhamdulîllah. Pêxemberê Xwedê jî welem yuşemmîthu, Pêxemberê Xwedê jî negot wî yerhemukellah. We atasel axeru, yekek normal, zelamik neş malbatik esîl, normal, ne welî bi rêz û muhterem, Bêhnijî, Fehemidallahe, hemdê Xwedê anî got Elhamdulillah, feşemmetehu Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê got wî, Yerhemukallah. Feqale Şerîf, Atastu indeke felem tuşemmitnî. Ya Resûlê Xwedê, el huzûra te ew ê bi şeref, ew ê bi rûmet û bi rêz nav civakê de, welê xelkê hurmeta wî digirt, got ez bêhnijîm te nego yerhemukallah, we atase hâzâ, Li axeru feşemmettehu evîyeha bêhnijî te go yerhemukellah. Feqale Pêxemberê Xwedê go înne hâzâ zekerallahe fe zekertuhu. Evîyeha hemdê Xwedê anî min jî ew bîra min hat min fe zekertuhu min jî yanî hemdê zikrê Xwedê kir min jî got rehma Xwedê li te be we ente nesîtellahe fe nesîtuke. Te Xwedê ji bîr kir, te hemdê Xwedê nanî, min jî tu ji bîr kirî, bîra min tu nehtî. Belê. An ibn An ibn Umar An Abdullah ibn Umar ennehu kane Hedîsa 933 ji Ibn Umar hate neqilkirin ew hûlî bî. Îza atase feqîle lehu yerhemukallah yanî wextê Bêhnijiya Îbn Umer û vêca gota Elhemdulillah, yekî din gota wî Yerhemukallah, feqale yerhemuna we iyyakum we yagfiru lena we lekum. Hûrî dua kira. Yekê gota wî Yerhemukallah gota Yerhemuna we iyyakum. Xwedê rehma xwe li me jî bike li we jî bike. We yagfiru lena we lekum. Xwedê me jî bibexşîne, gunhê li gunhê me jî bibûre, gunhê me jî efû bike û yên şiyên yên hewe jî efû bike. Hûrî dua jê re dikir. Belê. An Abdillah, ji Abdullahê kurê Umer dîsa hatiye neqilkirin, qale, Îza atasa ehedukum felyekul elhamdulillahî rabbil alemîn. Wextê yek hewe bêhnijiye, bila bêje elhamdulillahî rabbil alemîn, welyekul men yeruddu yerhemukallah. Vêca yêke cewaba wî bide bila bêje Yerhemukallah. Yêkê bêje bêhnice bila bêje Elhamdulillah Rabbil Alemîn. Yê cewaba wî bide bila bêje Yerhemukallah welyekul huwe yağfirullahu lî we lekum. Xwedê min û hewe bibexşîne. Xwedê min û hewe efû bike. Bila hû jî cewaba wî bide. Belê. Haddesena Îyas, Îyas, Îyas ibnu Seleme, en ebîhî, ji Îyasê kurê Seleme me seh kiriye dibêje, ewî ji bavê xwe seh kiriye, qale, îz atase raculun inde nebiyî feqale yerhemukallah. Zelamêk li huzûra Pêxemberê Xwedê de bêhnijî, Pêxemberê Xwedê got, yerhemukallah, thumma atase uxra feqale nebiyyu hada mezkûm. Vêca eynî zelam, eynî însan cara di bêhnijî, cara di, cara di bêhnijî, Pêxemberê Xwedê got ev nexweş e. Êdî nego yerhemukallah. Yanî mirovê nexweş, mirovê em jî cemidî, nezle, grîp bîyî, vêca hingî bêhn bibêhnije, ne hewce, ne lazem û hingî hingî bêhn bêje yerhemukallah, yerhemukallah çunku ew nexweş e. Wextê cara di wê bêhnijî got ev zelam nexweş e. Belê, bila li vê de bisekine heta dersek me ya di bimênin xêr û xweşiyê de.